Kev sawv ntxov, peb sawv no muaj cuaj teev nrog peb thiab peb toj siab na. No mas lug ib noj hmo nag kawg nkaus li. Dej saum no nws tawm hlub kawg nkaus li na. Peb toj siab no ces nyob tej toj ntxhab tiam sis pem tib toj txoob mas dej hlub kawg nkaus li na. Nej saib na, xov ua tsuas no, lub pob tsuas no xab kawg nkaus na, peb sawv no tsaus huab los vub tas thiab, tiam sis dej mas hlub kawg na. Muab hais yog tas xyoo no ntuj nag lug txawg me ntsis nws thiaj yog, tso lub xyoo mas nws hlub kawg li na. Nej saib na, lub sij hawm no peb lub zos nyob ib ntsis leeg thiaj thaj chaw no xwb na, tiam sis pem roob mas ntxhab thiab nws muaj dej lug kawg li. Yus nyob nram tej no los kuj tau ntshai kawg nkaus ne. Rau qhov tias ntshai tej thaum lug nag hlub nws ho muaj pob zeb thiab no ne. Qhov no los muaj ob peb yawm Hmoob nyob ti ti nim no thiab. Peb cov Hmoob pem no ces nyob teb chaws toj siab ces nyob li pom no xwb na. Yog tias mej cov nyob nram nroog ces nyob li wb teb chaws tuaj ne, tej zaum nej tuaj txog nej kuj tau ntshai thiab rau qhov tias nws nyob no tej zaum dej lug nyob pem saum no nws tsev nyob nyob hauv no thiab ces yog tias nej tau pom ces nej ntshai nej yuav tsis kam nyob li yom. Tiam sis peb txwm nyob ces nws kuj nyob dhau peb tiam dhau los kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ntawm no peb txiv toj siab na, cov no lawv hu tias txiv muam kab no na, peb cov Hmoob nyob Haj Zaj na. Nej saib na, peb lub teb chaws ces zoo no xwb. Ntawm no muaj tsob ntoo loj kawg, ntxim xab kawg nkaus li thiab. Nej saib kom zoo na, lub zeej no muaj 8 teev na. Tus ntxhab kawg nkaus li phooj ywg, rau qhov tias yog mej ib txwm nyob tsis tiaj ces mej tuaj txog peb toj siab ces mej yeej ntshai li os. Tiam sis yog peb ib txwm nyob ces kuj zoo li yus tseem nyob ib txwm hlob hlob teb chaws no ces nws kuj tsis ntshai thiab. Tiam sis tias nej tuaj txog no paub tias nej yuav ntshai. Peb Hmoob toj siab ces txawm nyob cov txawm av zoo li no na, zoo li nej tau pom li no. Pem tim roob tej mas dej hlub kawg li na. Ntsia zoo na. Nej txog na, lub sij hawm no nws kuj kav me ntsis thiab. Nej saib saum lub hauv txoos no, nws muaj tsab peev xwm, tsob peev xwm xab kawg nkaus li na. Lub sij hawm no peb toj siab pob kws los kuj xiav daj zom zaws thiab. Tsis ntev no ces yuav tsum tau mag mus ntais pob kws thiab. Lub sij hawm no me ntsis peb teb chaws toj siab hauv txoos na, xab kawg nkaus li. Lub sij hawm txuas ntxiv na, lub sij hawm no khuab kuj sam tag thiab. Nej saib na, hauv txoos mas xab kawg nkaus li os. Yog tias tus twg mej tuaj txog tom peb lub hwm no ces mej ho sau ntawv tuaj saum kuv tus Facebook xwb ces kuv coj peb mus nyob pem saum lub roob no na. Kuv tus Facebook los kuj hu Hmoob Xeem Kwv no xwb. Yog tias tus twg mej tuaj txog tom hwm no ces mej ho sau ntawv xis hu điện rau kuv los tau. Peb coj peb mus saib lub roob no ne, xab kawg nkaus li. Nej saib ne, lub dej tawm los pem taw tsuas los ne. Thov tsav ntau ib tsoom phooj ywg nyob saum YouTube thiab saum Facebook, nyob zoo kom sawv daws.